hidupnya dipakai habis satu skenario. Ada yang kau jangan kasih saya lagi, kasihan bukan kau. Ibadah di pelapa baru tangani. Dunga beta baru jumpa luni di bulan nangis hati. Kau pernah ada pun di serase.
Sudema aka borunai baho bere doho ibe bere. Jadi molo petung songonon na bohu pasahatami tu hamuna ang ginami si Depi doho songoni nang anak di basitaba unang ibere kamu si buanon nami i. Alai bereng ma di haredion ni hami asudi aka poriba muna di bagasatikyon. Jala molo poda nunga tung macai godang aka poda di jalo hamu. Mulai sian dung di boto hamu roha nunga tung godang poda. Molo poda siak kami dangadong pepala dia. Hamuna mama mudain di rumah tangga muna anggia nian gabe rumah tangga na hasea hamu di tonga-tonga ni keluarga muna margataba inang di jolo ni hula-ulat na marganay baho tarlumobi ma di jolo ni tuhata. Alai sada pesan siak kami susaluhu na kana borum doha akaporibamu ingok ma hata ni tuhata na madok na tarsurat di Joshua ya au doho dong aku sajabu hola Jehovah do oluan nami atong molo hola Jehovah do oluan muna unang oloy hamu akagosip ni aka keluarga asa unang sega rumah tangga muna cukup hola Tuhan ni baik kamu dong muna di rumah tangga muna jadi molo petung sangodian non nabohu pasahatami aka siluan nami Tuhan muna balas maro hamuna songoni manang di hamu poriban nami simbatuan yang gikon jol mana poso dope jadi molo metung do sangodia pendon aka pangalahona di Jabuta badengga podo-podo ay parumetoda nangit tamu marsia juan-juan ay molo kasar hita at nalubi kasar mana jeta juai ma to kajol mana poso nuaing molo hita na tua gabi hita na molo mengalah tu akan poso ima pangiduan nami sia kami akaporiba muna dah di posrohan nami di hamuna poriban nami ala nunga keluarga nong metua hamu ba saliling nope dunga kuboto sadani rohamuna keluarga na bahagia do hamuna jadi posrohan nami asat tong poda-podaya nak ton podaya kapa parumetoda kakak dah ima sidohon nami par musik nami di sonwaeng nunga jongjok kami poribani angginami si Depi doakan aboruna naing pasahato siluan nami mahami doang ginami do anak namion bay majo musik na hobar si musik si totoron nami Gabinang Putar ke kiri, nona manis putarlah ke kiri, ke kiri, ke kiri.
itu dah. Jadi song-song ni mah di ho Devi dohot iwirina bawah. Iso jongjok kami ke tulangmu. Jadi napar julu sahali adok kubuk kami di sana te son inganan nebi monon ale molo petung holak kutsi hupasa tami di son banyam barang nada. Jadi napa dua hon dina jongjok kami ke tulangmu hubo kami do di son ulos siat tulang unang deberek ko itu nilenai alai di kehadiran nami ima halas son itu dah molo pitung sodia na boy ibe tulangan non balas marhani daging las marhani terdimati ima jolo sidohonon hidok roha ipasa majo te tulang uluson oke pasa majo gitu ide ulus siat tulang ima jo ulus tohonan iya baik katana asa tu bola la tu si korong mau itu di purbatua molo pitung sonon ulus na baik kami tubuh anak tubuh boru mau itu dongam mama saur matua jalan tulang oke jadi si Devi dohot si tabati hami uti nama hata si paingot si kami ngagudang nakin hata si paingot kunci na rumah tangga dos rohamuna padua unang mago holong marorang tua alani naung marsi holong kamu aido nama saya halak batakon dung davot holong ni rohanai olo gabe berubah holong tua pada uoma kupasingot tami hamuna dua ati songoni holong muna marorang tua ditikin na poso ikol lobi songoni mabek kamu anon holong muna marbapa dohot maroma dua jahamuda jadi napa dua hon di rumah tangga asa gabe sitiruok kamu molo adong persalisian itu rumah tangga unang ibigi tetangga kamu marsuali kalau ibigi tetangga kamu marsuali sar berita pur adu jadi ima kunci molo adong nahurang di tengah-tengah rumah tanggamu unang ibigi tetangga masalah ima kunci nada asa gabe rumah tangga situ kamu di tengah-tengah ni luat lumovi ma di harajaun itu hatta ima sudema kamu marhite ocang lapatanda molo kola bere nami be hu pasangan tami ulos las marohani boto nami dok lain nami di son songani manang dia mangboru nami sitapa go marohamuna molo tupeng songonona keparjongjong nami songot tulang simat jorang di son saur matua ma musalukna keluarga sitapa nah udah bot tami di opason di bere nami si Depi dongot si tapa molo tutur niadat marpahopu mahami tuam alai si dohonon nami lain dohot iboton nami di son na pasti hari ini adalah hari yang bersejarah lau menempuh rumah tangga hamuna tujuluan darion si dohonon nami ikon saling menerima dohamunang diakka kelemahan di si tabang dohot kelemahan di si Depi mari saling menerima sehingga tidak ada masalah yang tidak selesai songon torop nera pun ulosima sugut tupahun yang mata nomor 2 di bata akka dianak dohot di boru binopar di hamuna saat suluman saat tubotan di 300 nungga mardalan ang pamas-masuon ni tunghata marhiti na posona sa dario di hamuna mamuka rumah tanggane baru jala taruri duhami nang diaka adat nagok asima rohanya mata nomor 2 di bata sahat mahamu tu penggabean jala horat coras si molang-molang masih kami hita si majorang do rombongan mulutungarong atas tapan sahata mahitang gabi horat subolak kami halis doon nami ti boto nami ng lain nami halas somale di hari tuamon di hobasiho saluna terluwi kabire nami saluna di bekoro kananigan terluwi na Maria Rakone. Jadi kami tangyang nami siya kami akatulangmu. Saya giat ma di tuhata gajang ni umur diho. Asa salubna dia kapaparan ng pinasaan di bata. Sungot tanggung jawab muna. Saya giat ma tutong diri Tuhan na tinggal di huta song ni pangaratuan. Saya giat ma di tangyang nami. Marhiti kabagas munay. Saya di tuhata ma marhiti ulaw non. Gabi parmiaman di pasu-pasu ma bagas munay. Asa sonak kamu terluboy ma na barparparani. Tung songoni penon ito na tarpasat nami olak tubereon las marohamuna
sotong libere kamu kanilai na fasatam tangyang namima asatong las rohamuna soang ni pesa punguna non fasatam tong ulus na las ya kabere namion las rohamuna terluwoi ma di laik ko ng botok kudus rohamuna imasi don nami dari botok kuda asa dapot song pedoni hatai napura di atas tangan debat di atas ni pinggah pasu asa hami mamang ulu si badan di batama nau masu-masu bajo marulupulup todiki obus sarunemi penggol aidak kelas silahi saunga kita naro